Komandu PNTL detein ona suspeitu na'in-tolu ne'ebé deskonfia baku Mário Quintão to'o mate. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Eskuadra Dom Aleixo Comoro, tersa-feira, loron 15 fulan Jullu tinan 2025. Kazu ne'e rasik akontese iha loron 14 fulan Jullu ne'e, bainhira vítima tula ninia namorada ba dolok oan, no iha ne'ebá sira na'in-rua diskute malu, tan de'it la atende vítima nia telefone. Hafoin diskute malu, vítima tula fila ninia doben, no bainhira to'o iha Lecidere, vítima nia doben manda mensajen ba nia maun sira, nune'e sira baku vítima to'o hakotu iis. Kazu ne'ebé mak akontese, kazu kona-ba asaltu i omisídiu. I kazu ne'e akontese iha dia 14 julho 2025, bainhira vítima tula nia namorada iha loron domingu, lori ba dolok oan. Ba iha dolok oan, vítima ho nia namorada halo istória malu, tanba de'it vítima telefone, namorada la foti telefone, entaun sira istória malu iha momentu ne'ebá, iha domingu, istória malu, depois to'o lokraik, nia tula fila fali mai, i mai to'o iha Lecidere, i nia namorada mós inbox ba nia maun sira, depois maun sira mós buka tuir, nune'e tuir, mai iha Lecidere, depois nia maun sira mós komesa halo asaltu ba iha vítima, i no mós baku vítima, depois baku vítima to'o grave didi'ak, depois lori ba iha Hospital Guido Valadares, la konsege salva, i vítima hakotu iis. Tanba ne'e maka kazu ida-ne'e, ita halo prosesu, ita identifika suspeitu sira, agora detein ona iha 72 horas, para atu kontinua prosesu, aprezenta ba iha Ministériu Públiku hodi halo primeiru interrogatóriu. Iha suspeitu na'in-tolu maka agora daudaun ita detein 72 horas. Depois de sira baku, vítima uza motór, monu motór, sira baku, sira lori kedas ba iha Hospital Guido Valadares. Depois maka to'o iha ne'ebá la konsege salva. Suspeitu ne'ebé maka baku ne'e, vítima nia namorada nia maun sira maka baku. Ne'ebé ita identifika, ita foti maka sira ne'ebé maka halo asaltu, baku vítima ne'ebé maka to'o mate. Ita sei foti hotu, ita sei foti para atu halo identifikasaun, iha prosesu nia laran ne'e, sira-ne'e tama hotu para atu nune'e bele kompleta dadus. Vítima komu sira baku, sira na'in hira ne'e mak baku liuhusi vítima, nia isin-lolon sira-ne'e hetan kanek. Tanba ne'e mak ba iha ospitál, tanba ne'e grave ona, ba ospitál, labele salva, hakotu iis. Depende tanba iha prosesu de investigasaun ba, ita aprezenta Ministériu Públiku para atu nune'e bele presiza halo autópsia, halo autópsia. Depende iha prosesu nia laran, depende sira. Ita iha Dom Aleixo. Ya, suspeitu ne'e inisiál maka ZB, tuir fali mai AD, i tuir fali mai BD. Enkuantu família vítima, Mário Quintão, husu ba parte relevante atu halo investigasaun ho kle'an ba suspeitu sira ne'ebé kauza vítima to'o lakon vida. Família mós ezije médiku sira atu aselera prosesu halo autópsia ba mate-isin, nune'e sira bele hatene loloos kauza prinsipál husi kazu ida-ne'e. Husi akontesimentu ne'e, husi ami família aman i maun sira, família hotu, ami hakarak ezije ba aktu sira ne'ebé halakon tiha ami-nia oan nia vida, ami ezije nafatin ba parte seguransa, atu kazu ida-ne'e bele kontinua prosesu ba oin. Para ami bele hetan ba justisa i lia loos. Kronolojia ne'e, iha kazu ne'e agora iha seguransa tiha ona. I ami família koopera seguransa para ami hatene loos nia motivu ne'e. Karik nia mate ho hanesan dezastre sira-ne'e destinu, liga destinu ne'e ami sente. Maibé hanesan liga ho planu ruma ka, hosi grupu balu mak mate, halakon ami-nia alin ka ami-nia oan nia vida, ne'e ami hakarak buka justisa lia loos. Agora ami ezije hela ba seguransa, agora iha ne'ebá ami ba informasaun ami ezije hela. Tenke ser kazu ida-ne'e, tenke ser lalais enkaminha ba Ministériu Públiku para ami hetan informasaun ou espasu mai iha ospitál, ba liga ba autópsia, sira agora dehan atu prosesu ikus ne'e, iha autópsia, ba autópsia para iha evidénsia forte ba kazu ida-ne'e. Entaun ami ezije ida-ne'e tenke ser lalais. Ya, husi ami família, ami rona informasaun husi parte seguransa. Dehan nia mate ne'e la'ós husi dezastre hanesan ne'e, maibé husi grupu balu ne'ebé planu halakon ami-nia alin, ne'ebé agora iha tiha parte seguransa nia liman, i ami mantein i hakarak ezije nafatin katak kazu ne'e prosesu lalais. Kazu ne'e akontese ba alin ne'e, ami família hotu la hatene. Iha horibainrua, iha domingu madrugada. Akontesimentu ne'e iha jam 12, maibé jam 12. Ami rona fali informasaun liga husi telefone husi alin ba jam 2. Dehan kolega balu mak liga fali ba alin mane sira osan hamutuk ne'e. Dehan imi bá haree alin, akontesimentu ba alin mane iha ospitál. Ne'e alin ami mai. Mai mós la toman, maksudnya, la toman, mai mate, polísia mate. Ami informasaun ida-ne'e, ami fó fiar ba fatin seguransa. Tanba ami la akompaña informasaun, ami fó ami fatin ba seguransa, halo investigasaun la'o nafatin para hetan informasaun klaru, i ami família ezije nafatin informasaun klaru ba. Sin. Ida-ne'e ami família nafatin ezije. Tanba dehan ida prosesu ida-ne'e autópsia ne'e ba ikus ne'e. Ne'e ami família ezije tanba ami agora kan iha mate, família matebian, la'ós iha fatin iha Dili ne'e. Ba munisípiu, ba munisípiu, se bá tan postu iha Bali tan ami rua, seidauk. Entaun distánsia ne'e ami haree seidauk, entaun família. Família parte husi nian iha Nua mós ezije nafatin, balu seidauk, balu agora to'o agora dezmaia hela. Tanba hanoin ba sira-nia oan. Liu ba liga, liu ba nia amar rasik ho nia apá. Suku Fatima Kerek, aldeia Sasai, postu Lakubar, munisípiu Maluku. Maksudnya, eskola de para, mas kontinua kursus. Oh, kursus. Iya, siap. Portantu, suspeitu sira ne'ebé kompostu husi JB, AD no BD, daudaun ne'e detein ona iha sela detensaun iha Eskuadra Dom Aleixo durante oras 72 nia laran, molok submete ba prosesu kontinuasaun iha Ministériu Públiku. No husi suspeitu na'in-tolu ne'e inklui mós vítima nia namorada. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.